Yo. Bitese. Sawa. Meze neza. None se ejo inyisi ko watembeje biryo umva nzaranyishe pe. Ariko ubu koko uru rugo ese mwambwira ngo mugira umukozi w'imashini, mugira umukozi wa komande, mugira umukozi umeze gute? Ntabwo nzoza isahani ngo ninsoza nteke. Buri kanya uciye aha ngo arajya. Kaceri yagaha akagwa mu masahani. Bose ngo arahageze n'integura imeza. None nawe ngo urajya. Muzonge. None se ko azari ubwa mbere watinze niyo mpamvu nanye ngo bajije. Hoya. Ntabwo ndahisha. Yahisha byarese. Nimpisha ndakubwira. Nta kibazo. Ni ngombwa ngo nimpisha nkumenyeshe ni wowe unyishura muri uru rugo. Kandi arabambwiye ngo uramenyesha. Ndakumenyesha. Nta kibazo ndaza kukwibariza. Kuri kundeba gutya. Wowe kuri kundeba. Ariko ubundi umuntu wese ubundi uza mu gikoni gukora iki? Ibi ko ari ibiro byanje. Ari je umenye igihe ntekera n'igihe nsoreza. Urampemba muri uru rugo. Ese ubundi muri uru rugo umaze iki? Ni wende ko uru rugo umaze iki? Maze iki? Urugo teta yabaye umuzungu, teta yabaye Monique, teta yabaye umwarabu. Ako sugo konje mubwira neza. Umbwira neza iki ko ari njuteka muri uza kumbaze uzumpahira. Ni wowe uhaha ibyo nteka? Ibyo wati. Sinza mzikorera ku gipango na Kaceri. Kuraza kumbaza ibigyo. Muri inzu n'ukwirirwa ugaramye, uri mushiki wa boss nta ukuvuga nta ni gutya gusa. Ugamarika amaguru ku yandi. We nago baguhemba. Nakaye kazi ukwezi gushira ukoze muri uru rugo. Usibye kuri butike gutora context yawe. Urabizi. Nako kazugira rimwe muri uku kwezi. Nta kindi. Horangiza ngo ndajya ngo urajya iki wowe urateka? Cyangwa nzakugaburira amase. Cyangwa muvuga nabi. Cyangwa nzakugaburira amase ucike mu gikoni. Tuvuga nabi. Ninde wakubwiye nabi? Nakubushiye kujyana mu ntebe. Mwese muranyaga hano mwese. Tukwanga gute? Nisuri kumbwira nabi kuko nje nkubaza ibiryo. Niba bitahari nta kibazo. Ariko umbaza ibiryo gute? Muri uru rugo urateka? Ni hotel. Ukora iki kiruhije gituma nkugaburira? Kuburi musaza wa boss urire habe n'umuzungu. Nzakugaburira amasente uzosura kugaruka muno. Zogwane n'inzoka ziruka munda. Uwo kugira ngo woze ndabona burose nti wabusho.